separé de Tiago para siempre. Pero no me pregunten, no quiero hablar. Pienso dormir todo el año, punto. Bueno, hablo yo entonces. Lo mismo de siempre. Todo mal con Tacho, Luca. ¿Luca? Dije Tacho y Luca, la pelea que hay entre ellos, Tefi. Pero obviamente me pone mucho peor por Tacho. Sí, yo estoy igual. ¿Con Tacho, perdón? No, con Simón, pero prefiero no hablar tampoco. Chicas, no saben lo que me pasó. Y no lo van a saber porque no se los voy a contar, es un horror. Así que dormamos. ¿Y vos, linda? ¿Algo para contar? No, esto no te lo perdono. Mira, te voy a mandar a la perrera. Hasta la perra está mal. Ya fue, amigas. Vamos a dormir. Vamos.